Maharaj Hyderabad o Apollo Hospital bai ADC haphang Tipra Mothani chwng kaisa agreement sign khlainai agami 17 tarik February, ebong aro chini CM, EM Health, chini senior doctors rok, official rok thangjak. O Apollo bai ADC haphang agreement sign khlaimani bisingtwi chini sakham naimani department o kaisa birat ekta revolution o phai sokpainai. Chwng Chennai o thangna nango, Kolkata thangna nango, Hyderabad thangna nango. Critical disease, critical treatment ni bagwi, amorokno manthok rwnani bagwi chini Kherengbar hospital o no kaisa unit telemedicine department tabuk tongnai. Oroni resident doctor rok, Kherengbar ni doctor rok in consultation with the Apollo doctors, chwng oro telemedicine ni facilities rwnai, doctor rokno rugini somosto kichu briefing riman pore prescription phainai, and accordingly oro achugwi bo Chennai, Hyderabad ni Apollo ni je doctor rok, o doctor rokni facilities ebong bongni expertise healthcare ro chwng mannai.